Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Mejuah-juah senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Dibata nepa dilaki ras diberu. Duana ia idilo guna ndemi dingen pekenakenna doni enda. Diberu e me si jadi nande i bas jabu, si gelari Moria i tengah-tengah GBKP. Ia me ingan tertande man isi jabu, bage pe gereja ras masyarakat. Moria muat bagin i bas dahin persadan, pelayanen bage pe ras kesaksin arah kengasupen si enggo ialokenna i bas Dibata nari. Jadi perpulungen tedis, mari ras kita rende Kitab Ende-endenta 278 siendeken kari ayat 1 ras 2. I bas gelar Dibata Bapa si njadiken langit ras doni, i bas gelar Yesus Kristus si enggo nehken kekelengenNa alu nebusi doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mpengasup manusia nggeluh si keleng-kelengen. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Ukurkenlah mbages-mbages ope denga idalankenndu, maka kai pe si ilakokenndu tuhu mehuli jadina. Sipuji Tuhan, arah Kitab Ende-enden 433 ayat 1. Kundul kam. Pujin man Dibata si mperdiateken kegeluhen manusia. Dibata enggo milih manusia nehken sura-surana nandangi doni enda, e me si erbahanca kita meherga. Erkiteken si e sisehken puji-pujinta. Tendingku muji Tuhan, meriah ukurku perbahan Dibata penebusku. Sebab enggo ingetNa aku kawanNa si meteruk, genduari nari kerina kalak ngataken maka aku sangap. Sabap Dibata si Mada Kuasa encidahken perbahanenNa man bandu, badia me gelarNa. IcidahkenNa perkuah ateNa man bangku si erkemalangen man baNa. IcidahkenNa kuasaNa alu perbahanen tanNa, janah iambatiNa gelah ola seh sura-sura kalak si meganjang ukurna. IngetNa padan si enggo ibahanNa ras nini-niningku, janah reh Ia nampati aku kawanNa. Sipuji Tuhan, Kitab Ende-enden 395 ayat 1. Sipujilah Tuhanta e, Dibatanta si erkuasa. La ersibar kuasaNa, liasna enggo tetap. Marilah kita kerina sipuji Tuhan bas geluhta, mbelin kekelengenNa banta kerina segedang geluhta. Turang ras senina, Dibatanta e bagi nande ingan anak-anakna. Ipekena-kenana dingen iteguna kita i bas ndalani geluh enda. Keleng ateNa la ersibar, gia anak-anakNa la ngantusi Ia. Ia me ingan tertande, ingan ndatken keleng ate dingen pergegeh. Biak e enggo isuanken Dibata i bas nandeta i bas jabu. Kuga nge siidah pengergan ras keleng ateta nandangi Dibata si reh bagi nande i bas geluhta? Kuga nge siidah pengergan ras keleng ateta nandangi nande si enggo ijujurken Dibata i bas geluhta? Marilah siakuken dosa ras kelapakenta i lebe-lebe Dibata. O Tuhan, megati kami ngukuri diri kami saja. Kami lupa notoken ras ngergai nande i tengah-tengah jabu. O Tuhan, alemi min kami. O Tuhan, megati aku la kupakeken pendilondu selaku nande i bas geluhku, e maka mekuah min atendu kempak aku, sampati min aku. Siakuken salah lepakta alu ngendeken Kitab Ende-enden 365 ayat 1. Alu mehamat mari radu ras kita kerina tedis. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina, kita si ngakuken dosanta. Aku me Dibatandu si milih ras si ndilo kam guna jadi nande, dingen si mereken nande man bandu guna iergaindu i bas geluhndu. Kupegegehi kam, kualemi salah ras lepakndu, ernalemlah man bangku. Sidahi dingen sipuji Tuhan si enggo ngalemi dosanta, arah Kitab Ende-endenta 385. Perpulungen kundul kam kerina. Pengogen Kata Dibata si pemena i bas Minggu si Badia enda ibuat i bas Titus 2 ayat 3 seh ku ayat 5. Titus 2 ayat 3 seh 5, padan si mbaru, Pustaka Kami, halaman 391. Kata Dibata bagenda katana iogeken kami. Bage pe kataken man diberu-diberu si enggo metua, gelah bersih lagu langkahna bagi arusna. La banci ia ncekuraki kalak si deban, bage pe la banci nagih minem anggur. Ia arus ngajarken si mehuli, ngajari diberu si nguda denga, gelah keleng atena perbulangenna ras anak-anakna, gelah ngasup ia ngkuasai dirina dingen nggeluh badia, gelah beluh ia ngaturken jabuna dingen jadi ndehara si patuh man perbulangenna. Gelah alu bage, ise pe la ncekuraki berita si rehna i bas Dibata nari. Terjeng jenda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Senina ras turang kekelengen ni Kristus, ope denga sidengkehken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur isehken kami man bandu Tuhan, i bas keleng atendu si igejapken kami tep-tep wari. Enggo kami seh ku warindu si badia enda, ersembah dingen muji gelarndu ras pe ndengkehken katandu. Kesah Si Badia kamilah si ngajari kami, Tuhan, i bas kami ersikap guna ngaloken katandu. Kesah Si Badia ka si mpetunggung kemahenndu i bas nehken kebenaren firmanndu. Alemindu salah dosa si nibahan kami, Bapa, ngerana dage Kam, sebab kami enggo sikap megiken katandu. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ngadap man bandu. Amin. Perpulungen kekelengen ni Kristus, Kata Dibata si seh man banta i bas wari Minggu si badia enda, kuogeken i bas Masmur 131 ayat 1 seh 3. Masmur 131 ayat 1 seh 3, bagenda Kata Dibata. O Tuhan, aku la meganjang rukur, la megombang pe. La kuayaki perkara-perkara si mbelin, ntah pe perkara-perkara si metahatsa kuakap. Tapi enggo puas dingen dame pe kuakap. Bali ras sekalak anak, dame iakapna i bas ampun nandena, bage me pe damena pusuhku. O Israel, ernalemlah man Tuhan, genduari nari seh rasa lalap. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen kekelengen ni Kristus, pengarapen dingen totonta maka i bas situasi si sulit, situasi si lenga menentu seh bas paksa enda, jemaat Tuhan i ja pe ringan lit kerina i bas mejuah-juah tetap paguh erkiniteken. Kekelengen ni Kristus, mawen-mawen situasi i sekelewetta erbahanca kita aru ateta. Ntah pe kita merasa khawatir. Janah khawatir enda banci menimbulkan ketakutan, kebiaren yang sangat mendalam. Mulai bulan Maret ndai Indonesia enggo masuk virus corona, janah ibenaken i Wuhan i Cina. Hampir la lit negara si la kena virus corona. Enda pe erbahanca mbiar kita, panik, ras khawatir. Bage ka pe lit situasi kemiskinan si berdampak kemiskinan erkite-kiteken situasinta si genduari. Janah piga-piga waktu si lewat, i media pe ikatakenna akan terjadi resesi ekonomi. E pe erbahanca aru ateta bahkan mbiar kita. Bage ka pe lit penyakit, erbage-bage penyakit si jadi i tengah-tengah kegeluhenta. Ras pe erbage-bage bencana si terjadi. Adi Indonesia cukup tinggi tingkat ntah pe kuantitas kebencanaan si jadi. Perpulungen kekelengen i Kristus, situasi enda man piga-piga masyarakat, man piga-piga perpulungen, mungkin man bandu ras man bangku pe, mungkin pernah sialami situasi-situasi si bage erbahanca gelap siakap. Erbahanca maun-maun lanai lit si nampati kita. Mbiar kita, la kita tenang, tapi lit ka si berdampak negatif. Katakenlah erkiteken kemiskinan, erkiteken kai pe murah, erkiteken sulit secara ekonomi, nterem ka nge kalak lupa diri, ia menghalalkan segala cara. Situasi si mberat enda, e pe tergambar i bas pemasmur. Adi sioge i bas Masmur 130 ayat 1, pemasmur enda desken nggeluh i bas kelbung kesusahen si mbages nari. Nina ayat 1 Masmur 130, "O Tuhan, kulebuh Kam i bas kelbung kesusahen si mbages nari. Dengkehken min penderkuhku, o Tuhan, begiken sorangku mindo penampat." Endam situasi, mungkin kita pe sada-sada paksa desken bagi permasmur ndai lit i bas situasi, i bas kelbung kesusahen. Kelbung penderitaan, lembah penderitaan, lembah kekelaman, lembah kesakitan. Adi kataken bas lembah ntah pe kelbung, hampir tidak ada kehidupan. Mungkin kita lit i bas kelungunen pe. Perpulungen kekelengen i Kristus, situasi si enda ihadapi permasmur. Tapi la ia surut i bas erkiniteken. La ia mbiar, la ia talu. Mari siperdiateken ogenta ndai bas Masmur 131 ayat si pemena. I je lit ikataken telu kali, adi bas bahasa Indonesia tidak, kata tidak, adi bahasa Karo la. Lit telu kali. Permasmur ngatakenca, "Aku la meganjang rukur, aku la megombang, la kuayaki perkara-perkara si mbelin, ntah pe perkara-perkara si metahatsa kuakap." Perpulungen kekelengen Tuhan, enda deklarasi kiniteken, deklarasi iman, pernyataan iman permasmur, ayat pertama. Permasmur pang ia ngatakenca bahwa di tengah-tengah lembah kekelaman, di tengah-tengah kesulitan, ia pang mendeklarasikenca bahwa, "Saya tidak tinggi hati, aku tidak tinggi hati, tidak sombong, dan tidak mengejar hal-hal yang terlalu besar." Kai ertina enda man banta kekelengen i Kristus? Alu kata si deban, labo meganjang ukurna permasmur Daud enda, sieteh ia orang hebat, tapi silih berganti terjadi man bana. Maka ertina alu kata si deban ngatakenca permasmur, dia menolak ketinggian hati, dia menolak orang yang sombong, dia menolak menjadi sombong, dan menolak mengejar hal-hal yang terlalu besar. Enda me deklarasi kiniteken. Enda penting man banta i bas paksa enda. Enda penting kal man perpulungen Tuhan i bas paksa enda selaku ngawan ni perpulungen. Kita harus pang i bas situasi si lit genduari. Harus pang ngatakenca bahwa kita menolak tinggi hati. Dalam diri kita ada kerendahan hati, ada kepedulian tah pe erdiate, ada kemauan untuk menerima apa adanya. Kai kapndu dampakna adi megombang kita? Kai dampakna adi meganjang ukur kita, tinggi hati? Ada kesombongan adi meganjang rukur, kalak si deban siakap kitik kerina. Kita siakap si maka bas doni enda. Adi la je aku, la dung sitik pe. Ras kita mengecilkan semua orang. Nina Daud, "Aku la meganjang ukurku." Enda deklarasi iman. Kai si jadi adi sombong kita? Adi megombang kita, kai si jadi adi megombang? Adi megombang kita, sijengkali kalak si deban, sibahan sukat-sukatna kalak si deban, janah mungkin nguncim babahta man kalak si deban. Jenari kai si jadi adi kita ngayak perkara-perkara si metahatsa atau mengejar hal-hal yang terlalu besar, kita bisa menjadi lupa daratan. Adi istilah si genduari, menghalalkan segala cara. Uga erbahanca gelah besur aku bage kuban. Uga erbahanca gelah aku merasa puas, si la sikerajangenku pe kupeajang. Janah enda adalah bibit-bibit korupsi, koruptor. Kita menjadi koruptor, koruptor waktu, koruptor uang. Perpulungen kekelengen di Kristus dibutuhkan i bas paksa enda e me kap deklarasi, pernyataan kinitekenta amin pe situasi si sulit. Adi la lit si e kerina bas kita, maka la lit dame i sekelewetta. Dame itu tidak akan ada. Gereja pe banci berkelompok-kelompok, kelompok orang kaya, kelompok orang berpendidikan, kelompok orang miskin, ras si debanna. Perpulungen kekelengen Kristus mungkin reh ninta, tapi butuh kap kami duit, butuh kap kami jaminan hidup, butuh kap kami kekayaan. La salah, i bas kitab Kejadin, tupung Dibata nepa doni enda, nina Dibata, "Demi doni enda taluken isina." Ertina, Dibatanta, Dia bukan orang yang anti kaya, bukan Tuhan yang anti kesuksesan. Dibatanta e me kap Dibata si mendorong kita guna naluken doni enda, labo doni enda naluken kita. Silahkan bekerja, silahkan cari makan, silahkan penuhi kebutuhan hidup kita. Si paling penting e me kap erpalasken peraten Dibata. Erpalasken peraten Dibata. Jadi, lit dua hal. Satu ambisi, satu kehendak Tuhan. Kalau ambisi lebih tinggi, maka peraten Dibata itundalken. Adi ambisi si utamaken, tidak ada dame. Itu akan terjadi tinggi hati, sombong, ras seterusna, dan menghalalkan segala cara. Kuakap seluruh Indonesia seri kita nandangi erbahan pilkada. Bas pilkada enda pe umat Kristiani, umat GBKP harus seia sekata mengandalkan Tuhan. Jangan menghalalkan segala cara. Jemaat GBKP harus menjadi pembawa dame ku tengah-tengah kegeluhenta. Perpulungen kekelengen ni Kristus, kehendak Tuhan ntah pe peraten Dibata enda jadi palas, janah la ka melanggar undang-undang i bas negaranta, la melanggar undang-undang, ras pe sue ka ras adat istiadat ntah pe kehidupan sosial i japa pe kita ringan. Perpulungen kekelengen ni Kristus. Kata Dibata si seh man banta i bas ayat si peduaken, adi ndai nina permasmur bahwa, "Aku la meganjang ukur, la megombang, la kuayaki perkara si mbelin." Alasenna lit i bas ayat si peduaken, e me kap, enggo puas dingen dame kuakap, bali ras sekalak anak dame iakapna i bas ampun nandena, bage me pe damena pusuhku. Adi i bas bahasa Indonesia, ia enggo menenangkan dan mendiamkan jiwanya, jiwaku. Ya. Enggo tenang, enggo puas dingen dame kuakap. Labo ngatakenca enggo ia bayak, labo ngatakenca erkiteken enggo cukup kerina ia puas ras dame. Tapi atena ngatakenca i tengah-tengah situasi yang sangat sulit pe, amin pe i bas kelbung si gelap nina, erdandanken kinitekenna man Tuhan, pengalaman imanna ras Dibata, igejapna penemani Tuhan, Igejapna penampat Tuhan man bana desken sekalak anak i bas ampun nandena. E maka katakenna, "Enggo puas dingen dame kuakap." Kekelengen i Kristus. Penguasaan diri si ibutuhken i bas bagin enda. Si ibutuhken i tengah-tengah situasi si sulit enda, perlu penguasaan diri. I bas 1 Petrus 4 ayat 7, ikatakenna, "Kuasailah dirimu dan tenanglah, supaya dapat berdoa." Kuasai dirinta gelah tenang. Kuakap bas perpulungenta melala nge kalak, tanda kutip, sombong. Lit denga nge kalak meganjang rukur. Tapi, puji Tuhan, nterem ka nge perpulungenta enggo berubah. Kenca tandaina Dibata, keselamaten si alamina, pengalaman-pengalaman kiniteken bagi Daud ndai, la lit akapna e dalan guna meninggikan diri. Jabaten-jabaten si tinggi bas Daud, la lit akapna e jadi alasen untuk mengecilkan orang lain. E maka bas perpulungenta si enggo lulus dalam penguasaan diri, idah kerendahan hati, damai sejahtera, puji Tuhan. Tapi adi lit bas perpulungenta si seh asa genduari enda i bas era globalisasi enda, kita masih tetap meninggikan hati, menganggap orang lain kecil, memandang sebelah mata man kalak si deban, la kita erdiate, berarti kita enggo nimbak peraten Dibata. Lit denga kesempaten man banta guna mengubah dirinta. Adi ambisi ndai, ndai aku tersinget kerna ambisi. Adi ambisi ndai, ambisi enda la seri ras cita-cita, ntah pe sura-sura. Sura-sura mejile, tapi adi ambisi, ia banci menghalalkan segala cara. Ambisi si negatif enda sulit dikendalikan ras batinta. Erdadanken si Daud, ia enggo mampu mengendalikan batinna, pusuhna. "Kuasai pusuhndu," nina ndai bas Petrus, 1 Petrus. Daud enggo mampu menguasai pusuh. Pusuh si merawa banci berdampak ku kalak si deban, banci kalak si la ersalah pe isalahken. Perpulungen kekelengen Kristus. I jenda pengalaman Daud, maka dame si igejapkenna enda desken sekalak anak si kundul i bas ampun nandena. Enda ibanna anding-andingen kerna si enda. Anak-anak kitik, nterem pe je jelma, labo kapna malem adi la ras nandena. Kecuali nandena merambit, merawa rusur. Tapi biasana danak-danak, uga latihna pe ia kiam-kiam bas kesain, uga ngalahna pe akapna main-main ras temanna, sekali-sekalin kiam ia ku rumah. "Di mana kam, Mak? Di mana kam, Mak?" nina. Jadi enggo ampun nandena, malem kal atena. Janah sekalak nande, sekalak nande si normal, dia tidak akan membiarkan anaknya jatuh, entah pe terluka, entah lit ancaman reh, sekalak nande pasti idakepna. Isayangina, ikelengina anakna. Bage me penggejapen Daud ras Dibata. Di tengah-tengah situasi si sulit si hadapina, la merubah kinitekenna, igejapna Dibata desken sekalak nande si la pediat ia guling, Dibata desken permakan si tuhu-tuhu. Pengalaman Daud, uga Dibata nemani ia i tengah-tengah situasi ancaman. Perpulungen kekelengen Kristus, pengalaman-pengalaman enda isehken man banta i bas paksa enda. Lit pengalaman secara pribadi, e maka kualami kinitekenku ras Dibata, jenari i bas kenca situriken pengalamenta man kalak si deban, e maka sipegegehi gelah kalak si deban pe banci nggejapken kai si alami kita. I bas pengalamen enda me ayat si peteluken ikataken, "O Israel, ernalemlah man Tuhan, genduari nari seh rasa lalap." Kai ertina enda? Perpulungen kekelengen Kristus. Pengalamenta ras Dibata harus sibagiken man kalak si deban. Pengalamen i ja Dibata nampati kita, mungkin kita lit si pernah bangkrut, mungkin pernah melewati penyakit kanker, mungkin pernah jatuh usaha kita, pernah broken home, jenari ikirimken Dibata kalak nampati kita, ipulahina kita, janah lit pengalamen kinitekenta e kepeken wajib isehken man kalak si deban. Kita banci jadi usihen, banci jadi teladan man kalak si deban. E maka pengalamenta enda ka si memotivasi kita gelah kalak si deban pe ernalem man Tuhan. Man banta jadi Kristen, jadi anggota GBKP atau anggota gereja si deban, menjadi pengikut Kristus, labo kebetulan, tapi adalah panggilan. Perpulungen kekelengen Kristus, minggu enda ikataken Minggu Moria. I ja temanta i bas wari enda e me kap nande si maba kedamen. Ndai enggo kukataken arah depan, adi kita megombang, meganjang rukur, menghalalkan segala cara, jangan harap akan ada perdamaian, tapi ketenangan. Dame tidaknya seseorang harus ibenaken arah dirinta. 63 tahun Moria se-GBKP, ibenaken tahun 57, enda tuhu-tuhu alu perjuangan si luar biasa oleh pernanden-pernanden bage pe misionaris, ndehara-ndehara misionaris, si tandai istilah CM-CM nai. Uga ia mpetandaken dame ku tengah-tengah masyarakat. Ope turikenna kata Dibata, iajarina masyarakat, iajarina pernanden si la sekolah, iajarina rende, iajarina mengkait. Kenca enggo lit keterbukaan, e maka ipetandakenna Dibata. Kehadiren Moria nai-nai nari maba dame, gelah kalak si deban banci nggeluh, gelah kalak si deban banci mapan kegeluhenna. Erdandanken si e, bagi si teh ras-ras selaku kalak Karo, puji Tuhan, kita enggo melala perubahan i tengah-tengah peradatenta, tradisinta seri ras tradisi kalak Jahudi, i ja pernanden tah pe diberu e ia lit i bas batasen si nomor dua, perbapan tah pe si dilaki nomor sada. Tapi puji Tuhan, erpalasken Berita Si Meriah si isehken gerejanta enggo melala perubahen i bas rumah tangga kalak Karo. Tapi amin bage gia, mbue denga PR si harus siselesaiken. Sekalak dilaki ras diberu si itepa Dibata, duana itepa Dibata guna sikeleng-kelengen sada ras si debanna. E maka i bas jaman modern enda pe, rikutken tema ndai nande si maba kedamen, penting akap kami si pedomani kata Dibata enda ndai. Si pertama lebe, mari kita selesaikan dulu dengan diri kita sendiri. Selesaikan, uga ninta maba dame, adi kita pe la erdame. Dame kita ras dirinta. Pernanden, perbapan hidup i bas relasi si dame. Bahwa la lit saling menyalahkan, la saling la erdiate, la menghalalkan segala cara. Dame pusuhna adi kalak si deban banci terangkat, banci cukup i bas ekonomi, i bas pendidikan, ras seterusna. Bage pe tentu i bas dahin-dahin rumah tangga. I bas kitab Titus ndai i je ikataken man pernanden. Relasi pernanden ku keluargana perlu iperdiateken nina. Iperlukan adi jenda ndai nina diberu si enggo metua bersih min lagu langkahna bagi arusna. La banci ncekuraki kalak si deban, la banci nagih minum anggur arus ngajarken si mehuli. Relasi ras diberu si nguda, diberu si nguda pe keleng atena jabuna perbulangen ras anak-anak. Ngasup ngkuasai diri, beluh ngaturken jabuna, jadi ras patuh man perbulangenna. Jadi si paling penting e me kap relasi i tengah-tengah keluarga. Jadi ope ayat 3 ndai e pedah ka man perbulangen, gelah perbulangen pe mehuli min lagu langkahna. I bas kitab Titus enda iajarken relasi i tengah-tengah rumah tangga. Kepatuhen sekalak pernanden man perbulangenna, labo kepatuhen antara budak ras tuanna, tetapi kepatuhen erdandanken perbulangenna pe enggo leben engkelengi ia. Kepatuhen i bas keleng ate, desken kepatuhen perpulungen man Dibata, sebab Dibata enggo leben engkelengi manusia. Perpulungen kekelengen Kristus, terlebih man Moria se-GBKP. Mari bergerak kita ke depan. Kita maba dame, siselesaiken lebe dame e bas dirinta. Ambisi-ambisi negatif sitadingken. Tingkatken solidaritas ras sesama pernanden. Sebab sieteh ras-ras hampir 80% dahin-dahin tengah jabu pernanden denga ndahikenca. Perlu relasi si dem kekelengen antara pernanden ras perbapan. Perlu si ergan antara anak ku orang tua, bage pe orang tua ku anak. Alu bage dage bagi tersurat i bas Matius 5 ayat 9. Kalak si maba perdamen, ia iakui Dibata anak-anak Dibata. I bas ulang tahun Moria pe-63-ken enda, megegeh kita ertoto semangat kita se-GBKP si mehuli siterusken, gelah pernandenta pe Moria se-GBKP tetap jadi pasu-pasu, jadi berkat man kerina doni enda. Desken lambang dame e me kap merpati ras bulung saitun. Lambang enda tetap min berkobar i bas gerejanta. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur isehken kami man bandu, Tuhan. Igejap kami maka dame si lit i bas kami rehna bas Kam nari. Janah ope isehken kami dame man kalak si deban. Sampatindu kami, gelah kami erdame ras diri kami. Ngasup kami ngaloken diri kami kuga litna, jenari isehken kami me dame e man kerina kalak. Alu pengorbanen, alu keleng ate, bage pe alu mereken diri kami ras kegeluhen kami ku bas si ngena atendu i tengah-tengah kegeluhen kami. Pepanken dage katandu ku bas pusuh kami, Bapa, gelah ngasup kami ndalankenca bagi si ngena ate Tuhan. Bas gelar Yesus Kristus reh kami ngadap man bandu. Amin. Perpulungen kekelengen ni Kristus, mari kenca sibegiken Kata Dibata, ras-ras kita ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si geluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari seh paksana kita ngataken bujur man Dibata. Ersikap kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta, janah sibegiken kata Dibata i bas Roma 12 ayat 1a, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa." Iherta nehken persembahen si puji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 385 ayat si pemena ras peduaken. Perpulungen kekelengen Kristus, mari sisehken man Dibata persembahenta si totoken, bage pe seh kita ku bas doa syafaat. Ertoto kita. Ersimulih kami ngataken bujur man bandu, Tuhan, i bas keleng ate ras pe perkuah ate si isehkenndu man kerina ngawan ni perpulungenndu i ja pe ringan. Tuhan, enggo iendesken kami persembahen pengataken bujur man bandu, aloken dingen pasu-pasundulah min persembahen enda, gelah erkelangken pemasu-masunndu persembahen enda banci ipakeken guna pembarken beritandu si meriah erkelangken pelayanen gerejandu. Bapa, i bas runggun GBKP Kandibata Klasis Kabanjahe Sukarame nari, ertoto kami man bandu alu dem kiniteruken ukur, gelah min Kam tetap nemani kegeluhen perpulungenndu, subuk i bas runggun GBKP Kandibata si 12 sektor, bage pe ngawan perpulungenndu i ja pe ringan. Jaga kawali Kam ia kerina, Bapa, gelah malem atena erkiniteken tetap man bandu. Temanindu ia tupung i bas kiniseran perbeben, tah mungkin lit deba genduari i bas paksa kelbung kiniseran, i bas ekonomi, bidang sosial, pendidikan, ras si debanna. Tuhan, tek kal kami i bas situasi si bage la itadingkenndu ngawan perpulungenndu kerina. Bereken Kam kesehaten ras kejuah-juahen pe. Kerina kemahenndu si melayani i bas runggun GBKP Kandibata enda, pandita, pertua diaken, pengurus PJJ, pengurus unit, pengurus kategorial, bage pe guru-guru KAKR. Tuhan, endesken kami ku bas tan kekelengenNdu, bage pe kerina kemahenNdu i belang-belang GBKP, i ja pe ringan, Tuhan, Kam si nemani dingen si tetap mperdiateken ia. Ertoto kami, Bapa, gelah ibereken Kam rejeki si simpar, la lit sada pe si musil, Tuhan, ngawan perpulungenNdu. Tek kami keleng ateNdu tetap rembak ras ia. Bage pe ertoto kami, Bapa, kerina si mendukung kebaktin live streaming enda. Pasu-pasuNdu, Bapa, aloken e jadi persembahen si nggeluh man baNdu, gelah alu bage malem atena erkiniteken man baNdu. Situasi bangsa ras negara kami itotoken kami, Tuhan, gelah min iberekenNdu kepentaren hikmat man kerina pemimpin-pemimpin kami, banci ngaturkenca alu mehuli. Pedauh ukur kalak ilat, janah adi lit pe masyarakat atena menyuaraken pusuhna, pedauh ia i bas anarkis nari, tapi tuhu-tuhu isehkenna alu mehuli. Bage pe Tuhan, virus corona si seh asa genduari menyebar denga i bas doni enda, terlebih Indonesia, sapatindu kami, Bapa, gelah kami banci menaikkan imun tubuh kami, jenari sapatindu kami naluken virus enda. Adi lit teman kami si enggo kena virus enda, Kam si mpepalemsa. Terlebih itotoken kami pemerintahan kami i bas ngelitken vaksin. BerekenNdu pemeteh si simpar man tenaga kesehatan, para medis, ras kerina pihak si terkait, gelah tuhu-tuhu dalam waktu dekat, vaksin enda enggo banci isehken man kerina masyarakat. Mekuah ateNdu Tuhan, sampatindu bangsa kami, sampatindu doni enda pe. Tuhan, i babo si enda kerina Tuhan inget kami pe, pesta demokrasi si ate ilakoken bas tanggal 9 Desember seluruh Indonesia, bage pe Kabupaten Karo. Pedauh kami i bas kuasa-kuasa kegelapen nari ras pe pilkada curang, tapi bahanlah pilkada enda bersih, Tuhan, janah la lit si mengintimidasi masyarakat, gelah alu dame sejahtera kerina banci ikut muat bagin. Bereken hikmat pe man pemimpin-pemimpin pemerintahan mulai i tingkat desa, kecamatan, kabupaten, provinsi, ras nasional. Kerina pelayanan-pelayanan si ilakuken gerejaNdu, Bapa, enda pe endesken kami ku bas tanNdu, gelah kerina erdalan alu mehuli. I babo si enda, Tuhan, alemindu salah dosa si nibahan kami, gelah kami metunggung ngaloken pasu-pasu si rehna i bas Kam nari. Dengkehken pertoton kami, Tuhan. Reh kami man baNdu, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Ras kita kerina tedis gelah seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Moria idilo Dibata jadi nande si pentar ingan tertande man isi jabu. Tetap ukurku, o Tuhan, makeken kepentaren si enggo iberekenNdu man bangku, gelah idah i bas jabungku keleng ateNdu i bas diringku. Ergaken dingen totokenlah nande i tengah-tengah jabundu, maka ngasup ia jadi nande ingan tertande. Erpadan kami guna ngergai nande kami, sebab Kam kap si reh engkelengi kami i bas nande kami. Sitatang-tatangenlah kam i bas jabu maka dame geluhndu, erguna me geluhndu i bas gereja ras masyarakat. Erpadan kami, Tuhan, nggeluh sitatang-tatangen i bas jabu, gelah idah doni enda maka Kam me pematang jabu kami. Amin. Guna mpeteguhi perpadanenta, radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 350 ayat si pemena. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen kekelengen Kristus, tetaplah kam nggeluh i bas kegeluhen si enggo ipelimbarui Dibata, maka kam ngasup jadi nande si pentar i tengah-tengah jabu, gelah gereja ras masyarakat dingen isi jabu notoken ras ngergai Moria. Dalankenlah e, ipengasupna kam alu pasu-pasuna. Alokenlah pemasu-masun i dur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate e gelah si ncukupi keperlunndu, guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin.